Nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv peb lub qab ntuj no. Zoo siab kawg nkaus hnub no kuv kuj zeem tau lub sij hawm los koom ntsib nrog nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj tuaj txog tej toj roob hauv pes nyob li ntawm tej qhov nej tau pom no kuj lom zem thiab nyob tau kaj siab kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Nyob li ntawm tej toj roob hauv pes no nws kuj nuam yaj ntsia pom qhov txhia qhov chaw mus rau pem lawv lub teem Diam Npias Doo los mus rau lub teem Xeem Las huv si na, lub Hwj Thuam Tsau lub teem Xeem Las huv si. Nyob li tej no kuj tej toj roob hauv pes no kuj zoo nkauj thiab xis zoo nyob kawg nkaus li. Nyob li ntawm thaj chaw kuv nyob ntawm no kuj nuam yaj kawg nkaus. Yog li no hnub no kuj yog ib hnub zoo, kuv tuaj txog ntawm tej no no nws kuj tshav ntuj zoo kawg nkaus thiab. Kuv thiaj xav hais tias kuv yuav muab thaij me ntsis rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib, nrog kuv txhob ntsuas hais tias tej toj roob hauv pes nyob li ntawm tej no nws kuj nuam yaj kawg nkaus li. Nyob li tim tej no kuj muaj ob peb lub zos nyob to siab puag tim tej no, puag tim tej roob tej no ces muaj ib co zos Hmoob nyob tim no na. Lub zos Hmoob tim no ces lawv hais tias hu ua zos Tauj Pob tim Noos Xus yom, Noos Xus thiab Tauj Pob no na, sab no. Los mus no, los mus rau lub zos me tim no los lawv hu tias tim Huam Kav no na. Nyob li ntawm tej no nws kuj xis tau zoo nyob kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Tej toj roob hauv pes no los kuj xis zoo nyob thiab nuam yaj kawg nkaus, kho siab kawg nkaus li nawb. Nej cov phooj ywg sawv daws, nej nrog kuv saib tej toj roob hauv pes nyob li ntawm tej no thiab nawb, zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob li tej no tshav tshav ntuj xwb pom tsis tshua zoo los kuv muab thaij rau nej cov phooj ywg sawv daws tau nrog kuv saib nrog kuv txhob ntsuas nawb. Nyob li ntawm tej toj roob hauv pes no nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li, nuam yaj kawg nkaus li nawb tej no cov phooj ywg sawv daws nawb. Nyob li tam sim no kuv tuaj txog ntawm no, tom no yog kuv lub tsheb nawb. Nyob li pem no yog muaj ib tug kaw xeev, kaw xeev pem no ces yog kaw xeev Vina yom. Ces tej toj roob hauv pes no los kuj nuam yaj kawg nkaus li ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Yog tias nej cov phooj ywg sawv daws nej mus pom rau tej qhov lom lom zem thiab tej qhov nyob kaj siab lug li no ces cua tuaj nplawm ntxias no los nej kuj kho siab ib yam nkaus li kuv yom. Yog li no kuv thiaj xav tau ntau yam es kuv thiaj li muab thaij me ntsis los rau nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws peb qab ntuj khwb no nej tsis hais leej twg mus txog tej toj roob hauv pes los kuj nuam yaj kawg nkaus, ces yus kuj kho kho siab yom. Yog li no kuv thiaj xav tias kuv muab thaij me ntsis rau nej cov phooj ywg sawv daws tau nrog kuv saib, nrog kuv txhob ntsuas hais tias kho siab npaum cas no na, nej cov phooj ywg sawv daws. Nyob li ntawm tej no los kuj yog zos Puab Yib kiag kiag xwb yom. Kuv thiaj li muab thaij me ntsis los rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib, kho siab tiag tiag li lawm cov phooj ywg sawv daws. Nyob li ntawm tej no, kuv tuaj txog lub roob saum no kuj yog lub roob nuam yaj kawg nkaus.